saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ Wakyumwa wa matukũ 2 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2023. Nĩsyaĩlĩlĩka mwendo wa saa 1:30 sya ĩ ya mawĩoo, masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa, na ala twaĩthaitha nĩtwethĩwa na ũthaithi wa kwaĩla. Nĩsyavika saa nzeo ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũnengelelye maũvoo ala twakumbanĩsya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na eka twone katĩ wa ala tũkumbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkumbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana Masaku Francis Mwangangi kũweta ayumbe ala matene kũna kula nĩmo manatumie finance bill ĩvĩta. Azimio no yĩendee na kũleana na ũtongoi wa Kenya Kwanza, maiweta maandamano ma matukũ 7 nĩ ĩkũmbi ya siasa. Mwaitũ ũmwe kuma Kangundo na ũla wĩna ũwau wa kanza kwĩtya ũtethyo. Na ĩkundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ ya Hindu kũtetheesya waki wa ilasi sukulunĩ ũmwe kũya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi nĩwatũla mũtĩ ambunge ala matanevika mbungenĩ na kũkũna kula ĩũlũ wa mũtalatala wa kĩnandũ kana finance bill. Aiweta kana kĩko kĩu nĩkĩnothotheeie kũvĩta kwa mũtalatala ũsu ũla ũetete wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle na kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ũu wĩũka kavindanĩ kala atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei maendee na ũtĩsya ũtwaĩĩsya maandamano maiteta ĩũlũ wa wambatu wa ngalama ya kĩmĩkalĩle. Aneena kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Kambiti Mwala nĩ kauntinĩ ya Masaku. Daniel Mwongela nĩwavika ũthaithinĩ ũsu na atũetea ngewa ĩno. Mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masaku Francis Mwangangi nĩwasya kana ambunge ala mataavika kũkũna kula ĩũlũ wa mũtalatala wa finance bill nĩmaĩlĩte ũtũlwa mũtĩ nũndũ wasya woo ndwaawĩka na kĩko kyu ta kyaĩ kya kũmũvalũkya mwene nthĩ. Akusua kũu mathikonĩ, mwĩkomana na aheshimiwa aingĩ. Na yu nĩmwĩtĩkĩlana nakwa inyw'ĩ. Aũme kũu metendeaa matwĩte nyie ngalea. Ngalea, ona angĩ meũkĩlya moko mateũkĩlya. Lakini ĩla ĩvikie ũkũnĩwa kula, aũme 80 na aka makũkama. Nĩmũmbela. Nyie ekai mũtavye. Nĩ mbungenĩ. Kĩla naasya thĩ, naasya thĩ, mwene nthĩ wa Yatta amanye naasya thĩ, na naasya aye, naasya aye. Ndũkũke vaa ndũnĩ ũtwĩe thĩ, na wathi vaya wĩthi ũyĩka aye. Kana vaa ũitwĩa aye, na wathi vaya ũyasya thĩ. Nĩ kĩla ũnenthĩw'e ũtukũ. The 80 members of National Assembly nĩmanavalũkilye ene nthĩ ma Kenya. Manaĩlĩte ũkũna kula makasya ĩteetĩkĩla, kana nĩtekata, nĩtalea. Lakini kũsama kaĩndũ ũtukũ no ya, nũndũ no nĩsĩ mbunge vaya nĩsĩ kĩla kĩendeea. Nĩũtia, nĩũtaanĩsya mũndũ wĩoo kĩendeto, ũithi ũkyo ũkethĩa ngewa ĩvĩndũkie, na ndaũtavasya ivĩndũka. Nĩwonie finance bill ĩvĩndũka. Nyetakĩlei, nĩnatetaa ndyasya finance bill ĩ, na nĩnamĩvoya ĩvalũke kwakya. Mũndũ ũla nĩnakomaa ninyie ĩvalũke. Nũndũ nĩneesĩ finance bill yavalũka, kana yavĩta, inyw'ĩ andũ ma Mwala nĩmũũthĩna. Nĩenda mũsisye so, mauta nĩmambatie. Nĩenda mwĩw'e sukalĩ vala ũĩ, mwĩw'e mũtu vala ũvikie. Ũmũnthĩ, ona kau nĩmũĩkĩwa transformer, stima ndũĩvĩka. Nĩenda ũvoye mũno wĩthĩe mũsumbĩ witũ wa Kenya ew'e mboya ya hustler. Nũndũ ũla weetesye kĩvĩla aisye akookĩlya hustler, akookĩlya andũ ma bodaboda. Namo atongoi angĩ ala me vamwe nake e vo minista mũvĩanĩ wa ũkui Nathaniel Nganga, o ũndũ ũmwe na ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, mayathana kũendeea na ũmũthũkũma mwene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩwatanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko na kũkwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Reforms several tũendee na kwĩka, sectors sya kĩw'ũ, sectors sya ũiiti, sector ya finance, nĩtũendee na kwambatya ũkunĩkĩli wa mbesa nthĩnĩ wa serikali yitũ nĩ kenda tũkeke maendeeo, nũndũ kĩla silingi wavika nthĩnĩ wa akaunti ya serikali twĩthĩaa twakwata vinya wa kwenda kwĩka development nthĩnĩ wa isio sitũ. Mĩvango nĩtũendee na ũvĩndũany'a maũndũ ma kĩw'ũ kenda tũtovo ikatonywe na masilanga mayakwa, na nĩtwosete data na kũla kwaĩle kwĩnzwa silanga isu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa AIC Kambiti wa Mũnyũ Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩtina wa kũthela kwa ũsakũani mũnene mwaka mũthelu, ngwatanĩo ya Azimio nĩyĩthĩĩtwe yĩileana na ũtongoi wa President William Ruto. Ngwatanĩo ĩĩ ungu wa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩmethĩĩtwe maitata nzĩa mbingĩ sya kũlulutĩkya ũtongoi wa Ruto ta kũtwaĩĩsya maandamano, ĩndĩ kĩthito kyoo mbikĩĩa ya yu kĩyaaĩsa ũsyaa matunda. Azimio nĩmatangasĩte kũsyoka ĩngĩ maandamanonĩ kwambĩĩa matukũ 7 mwainĩ ũũ, mũthenya ũla kĩũteti wĩsĩkĩe ta Saba Saba. Kũlilikanwe kana Azimio nĩminĩte ũsindwa savalĩ kauta vaaya mbunge, na yu ĩkũlyo ĩnene nĩyo atĩĩ, yo ngwatanĩo ĩĩ yĩna ĩvuso ĩngĩ yĩva mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa na Benjamin Mwaka. Vakuvĩ mwaka ũmwe yu kuma President William Ruto oosa ũsumbĩ na kũĩthya kĩthito kya wĩa, mĩsembanyo na mĩtitiano ya silikalĩ na atongoi ma ũlei no yĩendee kwa kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Kĩvathũkany'o kya mawendi ma ũlei myei 7 mĩvĩtu na ũmũnthĩ no mavinda na kĩla kĩendee oyu silikalĩnĩ. Kenya Kwanza has continued to claim that all we are looking for is a handshake. Kwa vamwe nĩ kana matĩsya onthe ala Azimio yĩthĩĩtwe yĩisukuma mayaaĩsa kũsyaa matunda, mambĩĩisye na kwasya ĩkoani ya kĩvĩla kya ũsumbĩ Supreme Court. Ũkũlyo kwa aatĩĩi moo mavũthĩĩsye ũsumbĩ wa Ruto naw'o nĩwanywie mũluĩ. Wendekethyo kwa aatĩĩi moo ĩngĩ mavũthĩĩsye syĩndũ sya kũtũmĩa na maũthũkũmi ma kambuni ĩna, o naw'o nĩwakimie ngũta. Ĩtĩsya ya kũmũng'uthũla President kuma State House oneka a maandamano ĩyaaĩsa kwona kyeni kya sua ona vanini. Wendekethyo wa ateti ma Azimio ala me ũkomonĩ ũmwe na silikalĩ mevete ivĩlanĩ syoo na kula sya mũsyokeo iitwaĩw'a, o naw'o yaĩ o ĩtelemya. Ii syonthe Azimio ĩthĩĩtwe yĩisukumĩsya yĩiweta nĩyo yasindie kula mbĩtu sya ũsumbĩ. In Azimio we eat whole loaves. Hakuna nusu. And that is why we are saying, open the server. Ukifungua server itaonyesha mkate ni ya nani. Mwenyewe akule peke yake. O mĩtũkĩ ĩnaĩ ĩtelemya ya kwendekethya kũaany'a nthĩ, yĩla o nayo yĩtaa kũsĩĩwa, vamwe na kũtĩsya kũsikata President William Ruto na silikalĩ yake kotinĩ mũnene wa nthĩ yonthe, ICC. Na mũsyaĩĩsya ndũkolwe ĩla ngewa ya ũla mũvithũi wa kĩmbithĩ wa Azimio ũla wanenganie mosũngĩo ma ũsumbĩ monanĩtye ndongoi ya ngwatanĩo ĩĩ Raila Odinga tawe wasindie ũsumbĩ, na ĩndĩ kwongeleela kĩtau mũno mbungenĩ syelĩ ya katĩ na ĩla ya Senate, Azimio yĩi nakyo yĩthĩĩtwe yasya kula kĩla kona na kĩla ĩvinda, kuma ũnyuvaninĩ wa maspika, kũvĩtũkĩthw'a kwa budget na mũtalatala wa kĩnandũ, yaani finance bill, na o mĩtũkĩ o na maseneta ma Azimio nĩmanasindwe nĩ kũmwĩnũkya mũnini wa ngavana wa Siaya, William Oduol. Tunataka self determination. As many as those of the same opinion say aye. As many as of contrary opinion say nay. The ayes have it. Ngwatanĩo ya Azimio yĩonekana kwĩthĩwa yĩendee kũkita kaũ ũte na muutĩa. O na ayumbe make aingĩ, na mũno mũno ODM, nĩmambĩĩie kũthama o mbola na kũkwata mbau mĩvango ya silikalĩ mbungenĩ. Kuna wengine walitoroka badala ya kuja kupiga kura vile wananchi wamewatuma, wakajificha. Wewe umechaguliwa kwa sababu ya kazi moja peke yake, siku ya kupiga kura ukuwe pale kupiga kura ya kutetea wananchi, si ndio? Pia wao tumewaandikia wao barua. Nzĩa nene ĩla Azimio ĩnavanĩe kunĩka amwe ma maũndũnĩ maingĩ ala maendee nĩ ũneenany'anĩ wa bipartisan ũla o naw'o nakwie. It is not even in good faith to start with one demand after another demand and with ultimatums in between that if you don't do this, we will halt the talks, we will suspend the talks, we will actually cancel the talks. Twende kazi, iko nini? Na yu Raila Odinga nĩũkie na mawendi meũ. Kĩnene nĩ kũmĩveta silikalĩ ĩĩ ya oyu nzĩa sya ũkolany'a wa koti wa kwĩany'a no kana kũtwaĩĩsya mĩlatĩ yake ya maendeeo, na kĩĩ kĩovo nĩ maandamano angĩ imbya ala ĩvanĩĩe kwambĩĩsya matukũ 7 ma mwei ũũ wa mũonza, mũthenyanĩ wĩ nguma kalendanĩ ka ũteti vaa Kenya wa Saba Saba. We the people shall convene on the 7th day of July, Saba Saba Day, 2023, which event will unveil a program for nationwide civil disobedience to force the Kenya regime home. Let us embrace tax boycotts. Civil disobedience begins with personal actions. We begin today, and we will continue progressively, discreetly and publicly, culminating in the official start of massive countrywide demonstrations. Na ĩndĩ mũthya ĩkũlyo yĩnene nĩ atĩĩ, vatialĩte nzĩa yĩva imbya ĩla Azimio ĩtonya kũmĩtũmĩa no kana kũunĩka maũndũnĩ aa onthe ĩtwaĩĩsye? Ve na kyeni kana no kĩvindu kĩngĩ kingĩ kĩmekũnũĩte metho mbee woo? Sasa wameanza kuchanuka. Niliwasikiza juzi. Sasa wamewacha mambo ya maandamano. Wanaenda wanafanya mkutano, wanaongea maneno, wanaenda nyumbani. Hiyo ni mzuri. We have no problem. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa, ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, lilikana kana kĩla wakyumwa nĩwĩthĩawa ũikomana nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa nĩ vaaya ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 siũngamĩte ki. Tũiendeea nĩ kana ũwau wa kanza nĩ ũmwe katĩ wa maũwau me mũisyo kwa ene nthĩ, na nĩvatonyeka awau aingĩ makethĩwa naw'o isionĩ sya ndũanĩ, ĩndĩ kya vata nĩ ene nthĩ kwĩyumĩlasya kũthimwa ũwau ũũ. Mwaitũ ũmwe Virginia Mbaika kuma Kangundo Ĩiĩ Tune ethĩĩtwe ailitany'a na kyalya ĩtina wa kũkwatwa nĩ kanza ya nondo na kũmwĩkĩa kĩtau kĩnene kĩthũinĩ kyake. Na yu ena mwana wa myei 3, ve syana ingĩ itatũ. We na mũsyĩ wake nĩmakũlya ũtethyo wa kũtetheew'a ngalama ya ũiiti. Boni Mũtĩsya nĩwavika nyũmbanĩ kwoo na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Mavinda kwa mavinda, Virginia Mbaika wa Kĩvuva kuma ũtũinĩ wa Ĩiĩ Tune Kangundo ya umĩlonĩ wa sua, ethĩĩtwe aitambũka sivitalĩ kũkwata ũiiti kũitwa ũla ũmũkwatie wa kanza ya nondo, na ũendee na ũmũvinyĩĩa, aendee na kwĩtĩka methoi na kyeva kingĩ kwĩthĩwa ũendee na ũmũvinyĩĩa na kũtũmĩa ngalama nene. Nawaie mwaka ũsu ũngĩ kwimba nondo, wesa ĩthĩa thĩna ĩkali, alafu kuma vu yoka yatũĩka, na naĩ mũito nooka nasyaa kuma mwei wa kelĩ. Kuma mwei wa kelĩ nambĩĩa kũiitwa, lakini ona nĩ mũito no naendaa sivitalĩ nganewa ndawa. Na yu kuma yu vau nambĩĩa kuma mwei wa kelĩ nambĩĩa ũnengwa ndawa sya chemo. Na nĩendaa baada ya wiki 3 ngasyoka kiliniki ngai ĩngĩ kwongelwa ndawa. Wĩyu ate na ũndũ ũtonya kwĩtethya, ate wĩanĩ na ate na ilovia syaendeea na ũmũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti. E na syana syake itatũ, vala mwana wa ĩtina wĩ na myei 3 nũtavikĩĩa kũmwongya kwĩthĩwa e na ũwau ũyũ wa kanza, na kĩla wĩkaa nĩ kũmũnenga ĩia ya kũthooa kenda avikĩe na kwĩana. Vethaa ve na thĩna, nũndũ saa isu ndwĩthaa wĩsĩ wĩwa ũkawetha mbesa siana, kana wĩyĩthĩa yuma kyaũ, lakini ũtĩthi tĩthĩwa. Tivo ngũvothaa silikalĩ ĩndetheesye mĩkĩa yakwa. Rose na ũla nĩ nyinyia wake, Virginia, aelesya kana methĩĩtwe maithi kũasa kũkwata ũiiti na kũtũmĩa ngalama nene. Ti meũvoya kũkwatwa mbau kũiitya ũwau ũyũ maendee na ũtũmĩa ngalama nene. Kyakwa nĩnĩkũlya andũ ma ũlau ala matonya ũtũtetheesya ũndũ wa kũmũiitya, wĩthĩe nĩmatũtetheesya, nĩkwĩthĩwa ve na ngalama nene. Twaendie sivitalĩ ya Masakũ weethĩa tũiũtetheka nesa, na twavikĩĩa na kũthi Makũũeni Wote. Kwoou twĩĩtya ũtethyo nũndũ kuma kũũ kũenda Wote vethĩawa ve na tikiti wa mbesa mbingĩ, na mavinda kwa mavinda sivitalĩ nĩkosaa ndawa tũkewa tũũwe. Rose Gitau, na ũla nĩ nasi kuma sivitalĩnĩ wa Level 3 wa Kakũyũnĩ, ethĩĩtwe aimũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma ũiiti. Na ũtee na kĩĩ, osa ĩtambya na kũtembelea ala methĩĩtwe na ũwau wa kanza katĩ wa maũwau angĩ isionĩ sya ndũanĩ, kũmanenge ũmĩĩsyo na ĩngĩ kũmanenge maũtethyo ma lĩu katĩ wa maũndũ angĩ. Weta kana ve vata au mavikĩe na ũkwatwa mbau na kũnewe ũmĩĩsyo, na mũno mũno maũndũnĩ ala matetonya. She went through pregnancy and labor, and now she has the 3-month baby, and she cannot even breastfeed. The baby quit breastfeeding 1 week after delivery, and she's been surviving on cow milk. That we need to demystify cancer and other non-communicable diseases. We need to show patients love. We need to support them in whichever way we can. Wherever we are, in the churches, in the groups, in the schools, we need to handle these patients with a lot of attention. Sikita waweta ona kwĩthĩwa kwĩ kũndũ kwa kũitia awau aya, thĩna mũnene wĩthĩĩtwe nĩ syĩndũ sya kũmaita vamwe na ndawa. Aendekethya ũvikĩa na kwosa matambya ma kwongela syĩndũ ithi masivitalĩnĩ onthe ala me ndũanĩ, na mũno mũno kũolela awau mũio mũito na ũla wĩthĩĩtwe ũimekũmbĩla yĩla mekũmantha ũiiti. Also, we want to call upon the political class or the governments, both national and the county, please make sure that we keep refilling the stock that is needed for these patients. Many a times we set up the centers, but sometimes we lack to maintain the standards and the services. So my call would be to make sure that we provide every little thing that is needed there, because they are saying at times they are forced to pay half of the expense, which is very tough, and that's especially at these tough economic times. Benedetta wa Mũsyũki kuma ũtũinĩ wa Kĩthunthi, Kangundo ya umĩlonĩ wa sua, nake aelesya kana nĩwavikie kũitwa ũwau wa kanza na kwĩthĩwa aendie kũthimwa tene ve ĩvinda ũtanamba ũmũvinyĩĩa mũno, ĩndĩ avikie na ũvoa. Ena ũndũ wa ũtana kwĩthĩwa atũmĩĩte ngalama nene na yu e mũvou. Kwoou mũndũ w'onthe ũtonya ĩwa ena kanza ndakasitũke, nĩ ũwau ũvoawa. Na nyie takwa yu no nasye nĩ ũwau ũvoawa nũndũ yu nyie nĩĩw'a nĩendee nesa. Na kũendeea na ũndũ nĩendee na ũiitwa nĩĩw'a nĩ sawa. Ĩla nzyokie kĩliniki nĩnĩendie na newa nũkũthũmũa ta mama, na newa mbaka mwaka ũkĩte nĩngachekiwe kana ũwau wathelile vyũ. Call upon the governments to also chip in with the screening activities in the community, because we need people to come out as early as possible. Screening will facilitate early detection. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ nĩ wĩkwatyo witũ kana mwaitũ ũsu nũkũvikĩa na kũkwata ũtethyo ũla waĩlĩte nĩ kana avikĩe na kũkwata ũiiti. Tũiendeea nĩ kana ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya mũĩkĩĩo wa Hindu yĩla yĩtawa Sri Samatara Hindu Community, na ĩla yakũlilw'e nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Makutano, Peter Mwema Nzamuli, kwĩsĩla valũa wa proposal imatetheesye kwaka ilasi sya sukulu ũsu, na ũla ũtanaĩ na ilasi sya kwĩana wa Makutano, ũla wĩ Mũtitũ sub-county, kauntinĩ ya umĩlonĩ, kana Kitui County, nĩ ngalĩko sya umĩlonĩ wa sua, nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a. Ũmũnthĩ ĩkundi yĩu nĩyatambũka sukulunĩ ũsu na kũvingũa ilasi inya vamwe nasyo, ila inaakie ĩtina wa kwĩtĩkĩlana na valũa wa mwalimũ mũnene, vala yathanaa kwĩkĩa sukulu ũsu mashinĩ sya kompyuta vamwe na kwĩnza kĩw'ũ ethĩwa ũũngamĩi wa ũ sukulu ũsu naw'o nũkwĩkĩa sitima nthĩnĩ wa ũ sukulu. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aĩkĩĩi ma mũĩkĩĩo wa Hindu na ala maseũvĩtye ĩkundi ya Samatara Hindu Community nĩmavingũa ilasi inya nasyo nyanya ila manaakie sukulu wa mũsingi wa Makutano ũla wĩ Mũtitũ, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, ĩtina wa kũandĩkĩwa valũa kana proposal nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ Peter Mwema Nzamoli, ĩtina wa kũtũmwa sukulunĩ ũũ na kwĩthĩa ũte na ilasi sya kwendeesya vala walikile mũtandao na kũmanthana na ĩkundi ĩĩ. Nenda kwosa mwanya ũyũ nĩtũngĩe mũvea Samatar Hindu Community nũndũ wa kũtwakĩa ilasi inya, na yatũrenovatea ilasi ilĩ, na yatwakĩa syoo 80. Nenda kwasya nĩtwamandĩkĩe proposal, na namandĩkĩa proposal, that was 2021, na ningĩ mooka kũu 2023, na mavikĩa kũtwakĩa myako ĩno twĩ nayo vaa, ĩla tũlongyĩa syoo officially. Mwalimũ nĩwaweta kana ilasi ila makwata kuma kwĩ ikundi ii nĩsiũtetheesya vanene amanyĩw'a, vala ikundi ĩtina wa kwĩtĩkĩlana valũa wa mwalimũ ũsu yanengie asyai ma sukulu ũũ wĩa wa kũtava kĩw'ũ na kĩthangathĩ, na ĩndĩ yaka sukulu ũũ na kũvetanga ilasi sya ndaka ila inatwĩe vo. Ndona nũnatũnengete cost sharing ya kũ provide local available material, that is kĩthangathĩ, kĩw'ũ na kwĩnza maima ma kyoo. Mwalimũ ũũ etie sukulu yake ya mbee kũmantha andũ ma ngoo ĩũlũ na kũtetheesya kwaka vala sukulu wa Ngũmbwa ũla wĩ Kĩtui kĩĩ kya umĩlonĩ wa sua, na vala wakwatĩe ta mwalimũ mũnene wamanzanie na ikundi ĩĩ na yaka ilasi mũonza vamwe na maovisi ma alimũ, kĩndũ kĩla watwaĩĩsya ĩngĩ sukulunĩ ũũ wa Makutano ĩtina wa kũtũmwa vo ta mwalimũ mũnene kuma mwakanĩ wa 2021. Iyo project ya mbee. Kwa ĩvinda ĩngĩ nayo na project ya sukulu ĩngĩ wĩtawa Ngũmbwa, na nĩtwavikie kwaka ilasi mũonza, na twenza ball, na twaka syoo, na nasya nyie ta mũndũ, ta mwalimũ, nĩendeea kwĩka maũndũ ma kũandĩka proposal kwondũ wa kũtethya community, nũndũ ithyĩ twĩ athũkũmi ma serikali, na tũserve agendas sya serikali, ambapo yu serikali nĩngũneenea twĩthĩwe na affordable, decent and affordable housing, nakwa nĩngũneenea twĩthĩwe na decent classrooms for conducive learning environment. Ikundi ĩĩ nĩyenda ũũngamĩi wa sukulu ũũ wĩkĩe sitima sukulunĩ ũũ, na ĩndĩ ĩtina wa kwĩka kĩu, mayĩete kombyũta sya kũsomea amanyĩw'a vamwe na kwĩnza kĩw'ũ. Leo sisi tunakuja huko, head teacher and teacher, ki sisi tunasaidia kujenga shule, lakini nyinyi weka bidii ndio saidia watoto apate marks mzuri, education mzuri. So sisi tumejenga Gumo Primary School, ilikuwa 10 number ka Matuu County. Sasa vile napata facility mzuri, ndio watoto anasoma mzuri, napata fourth grade kwa Gumo, na sisi kucha mambia hapa watu ya headmaster ki somesha watoto mzuri. Last time ilikuwa five grade, lakini sasa nataka three at least, mpaka kuje kwa second number, ndio ile sisi nasaidia, ndio ni return pate mtoto hiyo facility. Ĩngĩ nĩmenda sukulu kwĩkĩa kĩthito na kũkĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a, vala nĩw'o ũũngamĩi wa sukulu wamũkũlya mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ atetheesye kwĩkĩa sitima sukulunĩ ũsu no kana kũunĩka na ndovoi vamwe na computers kuma kwĩ ikundi ii, o tondũ yamina na kwathana. Ina changamoto ya mwaki na kĩw'ũ, na nũseo nũndũ andũ ma Samatara mo ene nĩmakwenda ũtwĩnzĩa ndovoi, ĩndĩ namo mayamba kwĩ kũu tũte na sitima. O na nĩ kĩndũ kya ũsengy'a, o nayo ministry nĩyaĩle ũtũsisya, nũndũ syĩndũ ila syanenganawe, o na learning aids, tũkombyũta tũla twanenganawe, tweethĩwa tũtonya kũtũmĩa, nũndũ tũyaanengwa o na solar ila sya installiwa kĩla sukulu katika government policy. Tũyaanengwe solar, kwoou ithyĩ twĩthwaa twĩ kwatuka kwĩthĩwa kwatuka kwitũ. Na no tũkũlya wĩse kwĩthĩa namo no matũ install solar panels, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwakwata benefits kana nĩtwakwata faida ũla twaĩle ũnengwe nĩ serikali. Ĩla ĩngĩ tũyanengwe junior secondary during the survey ĩla ĩnakarĩwa early of this year. Na one of the reason ila twanengiwe twewe twĩna dilapidated structures, na we cannot host the junior secondary. Being that ii twĩna ilasi mpya, nĩnĩkũlya wĩthe nĩtwanengwe junior secondary, nũndũ ve na syana mbingĩ syĩ travel over 10 kilometers, na ĩla mwĩsĩ Makutano ĩvakanĩte na Tsavo East Game National Park, na twĩ na nzou ila syĩkwĩtha syũkĩla ku ithekanĩ isu, na mbiti, na mĩnyambũ, na mboo. Kwoou ũketha twa save syana katika risk isu ya wild animals. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma Mũtitũ, ĩla ĩ Kĩtui kya ũvĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo, yu tũtwae ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Harusi waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mazpoa nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Mazpoa nĩ thĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũtambany'e ĩmwe. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ wake nĩwĩyumĩtye kũandĩka alimũ 25,000 na atetheesya ngalĩkonĩ ya ũiiti 11,000 vaa Kenya. Aineena kanisanĩ wa Molo, kaũnti ya Nakuru, Ruto nĩwaweta kana alimũ asu meĩthĩwa maitetheesya ala manaandĩkiwe mwakanĩ ũũ 25,000. Ruto nĩwaweta kana vai silikalĩ ĩngĩ yaandĩka namba nene ya alimũ ta asu mekwandĩkwa nĩ silikalĩ yake. Mahali tulikuwa na wewe kama miaka 2 iliyopita, kila kitu nasikia kilitoka. Alafu tuna kitengo cha pili, vitabu vya historia. Kwa mara ya kwanza tumeajiri waalimu 35,000 mwaka huu. Hakuna serikali ingine imeajiri waalimu wengi kwa wakati mmoja kama serikali yenu tuliunda pamoja na nyinyi. Na tena mwaka huu, kabla ya mwezi wa 8, 9, tutaajiri walimu wengine 25,000, ili kila mtoto wa Kenya, mahali popote alipo, apate nafasi ya kusoma. That is the only way we are going to create equality in the Republic of Kenya. Tumeweka vile vile pesa bilioni 5, kwa sababu kuna watoto wengi hawakuji shuleni kwa sababu hakuna chakula. Tutahakikisha ya kwamba watoto milioni 4 wataenda shuleni na watapata chakula shuleni. Tumesema tunaanza bottom up, si ndio? Tunaanza kwa kijiji. Sasa tumesema afya itaanza kwa kijiji. Kabla hujaenda hospitali, tunataka tupange pale kwa kijiji, tutakuwa na community health promoter, muuguzi, mtu mwenye ambaye ako na mafunzo ya mambo ya matibabu. Na tunaajiri ama tutawapatia pesa, stipend, community health promoters 100,000 Kenya. Kila kijiji Kenya, kwa nyumba 100, tutakuwa na muuguzi mmoja. Ene nthĩ ma Matungulu kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a kũkũna livoti kũkonĩa syana ila siũnyamaw'a kũthũkũmĩthw'a vamwe na kũvatwa aki syoo. Ũũ waneenwa nĩ avisa wa syana kauntinĩ ya Masakũ, Nathan Chule, vala waelesya nĩ wĩa wa kĩla mũndũ kũkũna livoti nĩ kana kwĩkĩĩthya syana ii nĩsyovow'a na kũtetheew'a. Nĩwaweta silikalĩ nĩyĩkĩte mĩvango kwĩkĩĩthya syana ila syoovow'a nĩsyatetheka na nĩsyasyoka sukulunĩ na kũendeesya maũndũ moo vate mathĩna. Nĩna ĩtina ũvika kyathĩnĩ kĩ mwanya mũsyĩnĩ ũsũvĩa syana nini kana Grace Children's Home ĩla ĩ Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nathaniel Chule aweta kana no nginya syana nini isũvĩwe. Makũlya makivu vamwe na atongoi isionĩ sya ndũanĩ kũkũna livoti kavindanĩ kala methĩa syana nini inyamaw'a kana ivatwa aki syoo. Everybody is supposed to ensure that children, wherever they are, are taken care of, their rights are observed, and they should report anybody who is abusing the rights of the child in any place. We may begin from the village elders, the chiefs, the chiefs, coming up to our offices and even to the police to ensure that our children are taken care of. Yu amenda ene nthĩ onthe na atongoi meyũmbany'e kũtũmĩa maũlany'o kana mĩlatĩ mwanya ĩla ĩvathĩĩwe syana ila itetonya na ila syendaa ũtethyo kuma silikalĩnĩ, kwĩthĩwa silikalĩ na mũvango mũseo wa kũĩkĩĩthya kana syana ithi nĩsyasũvĩka. To add more on that, government has a number of programs to ensure that children who are vulnerable are taken care of. We have cash transfer for orphans, of which some of the households are benefiting, and very soon the government will add more households, and we will still put it across to the communities through the assistant chiefs when the program will start for additional households. We have also bursaries for presidential, we have presidential bursaries for secondary schools. Nĩ Mũsyoka nĩwe mũũngamĩi mũnene wa mũsyĩ ũũ wa Grace ũla ũsũvĩaa syana ila syĩthĩĩtwe itetonya na ila syendaa ũtethyo kwĩthĩwa ite na andũ maisũvĩaa. Aimakũlya ene nthĩ namo kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũendeea na ũtethya syana ila syĩ mĩsyĩnĩ kĩvathũkany'o ya isũvĩa. Kĩthĩa nĩvethĩwa na wĩkwatyo ĩũlũ wa ũnĩ wa syana ithi nini. We have seen so many coming out and hope being restored unto them. What I would like to urge the community and especially the large people of Matungulu constituency is that we team up together so we help the needy in our community so that Matungulu we can grow together, so that there will be no one left behind, either children, those people in need. And we have seen this with the teamwork of our elected leaders. Thank you to our Honorable MP for Matungulu, Bwana Stephen Mule, for uniting the elected leaders. And through their effort and their teamwork, many will be helped. So today I say thank you, and I pray that the Lord will continue walking with us in this journey. And as we continue with the construction of Grace Trust Education Center, which we began operations this year, and we urge people to trust us with their children. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũndũ Boni Mũtĩsya kwa ngewa ĩsu. Kanisa wa Methodist nĩũendee kũnyaĩĩkya ũtũmani wa ũekeanĩo, ũũmwe na ngwatanĩo katĩkatĩ wa athaithi, atavany'a na atongoi ma ngava kĩvathũkany'o sya kanisa ũsu. Syumwa ilĩ itialĩte no kana ũnyuvani mũnene wa kũmantha bishop mweũ mũũngami wa kanisa ũũ kũtwaĩĩw'a. Atongoi na athaithi ma kanisa ũũ makomanĩte mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩkalonĩ kya kũsũanĩa vamwe ũtũmani ũũ nĩ mathingĩlĩĩla mũvũvũano ũla ũnatwĩe vo vau mbeenĩ ĩvinda ya Bishop Joseph Ntompura ũikakũsĩĩwa ĩngĩ. Ũmbano ũũ watongoew'a nĩ Bishop mũũngamĩi ũla kwa myei ĩlĩ oyu ũtwĩe akwatĩĩe ta Bishop Isaac Deya. So let the world know that Methodist Church is reconciled, united. We are in the process, we are almost 90% being healed. So come, let us join together. Viongozi, tusaidiane, we heal this great church. Wachungaji, wacha tumtumikie Mungu sasa. Tuache yale ambayo tulikuwa tukifanyiana. yametosha, yatosha. Time has come now, all of us to make an exodus from where we are, a place where is not pleasing to God. Now we make a good exodus, a great exodus back to God. If we become people of peace, even our counties, even our country will be peaceful, because peaceful people will be leading the country so that it becomes a peaceful country. Twĩ maũndũnĩ ma kanisa, nĩ kana nzama yĩ mwanya ĩla yaseũviw'e nĩ President William Ruto kũthũima mĩendele ya ndĩni ya vaa Kenya yĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya syĩkalo syayo kaũntinĩ ya Makueni. Mweinĩ ũũ wa mũonza, ũkũlyo nĩwaumw'a kwa amemba ma nzama ĩĩ kwosa mawoni ma atongoi ma ndĩni kĩvathũkany'o ũndũ mailye na kũmanengane mavw'a ũu nthĩnĩ wa livoti yoo ya mũthya kũla kwĩ Ruto. Maineena matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya atavany'a kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi West kaũntinĩ ya Makueni, Reverend Samuel Munyoki, nĩmaweta kwĩsĩla nzĩa ĩĩ novo silikalĩ ĩkethĩwa na ũtonyi wa kũvula atavany'a ala mekwelelũkya aatĩĩi moo. Ken Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Reverend Samuel Musyoki aineena kya mbee nĩwaweta nĩmeũthokya na moko ĩla ĩtambya ya silikalĩ kũthũima mĩendele ya ndĩni vaa nthĩ ya Kenya. Aiweta nĩ kwĩsĩla nzĩa ĩĩ vala nthĩ ya Kenya ĩkevathana vyũ na nthoni na kĩko kya ũaani kwĩsĩla ĩsyĩtwanĩ ya Ngai ta kĩla kĩnakũsiwe kĩsionĩ kya Shakahola, Malindi, kaũntinĩ ya Kilifi. Nĩngũ support kĩĩ silikalĩ ĩneekie, lakini mũno mũno ndienda ĩ task force wĩthĩe ĩtongoew'e nĩ clergy, nũndũ nĩmo matonya kũelewa nĩ mapastors wĩa woo na mathĩna moo. Na nĩna ũtanu nũndũ Mũsumbĩ witũ William Ruto nũnaapondie timu nzeo ya task force mbio tũmĩtĩkĩlaa, tũmĩĩkĩĩa, na ĩtwĩsĩ kana ũndũ kĩla yĩendeesye twakwatĩanĩa mo nĩtũmatetheesya vala vatonyeka, nĩ kana wĩthĩe atavany'a extreme ta kĩla kĩneekiwe Shakahola nĩtwavetanga nthĩnĩ wa kanisa, nũndũ ve atavany'a aseo na ve ala athũku, na tũyĩtĩkĩla ala anini manange ala aseo aingĩ kĩla kĩseo methaa mayĩka. Vaa Reverend Musyoki enda kĩla mũtongoi wa ndĩni ona yĩva kaũntinĩ ya Makueni kũnewa ĩvuso kũnengana mawoni make, mawoni ala ĩtina mekwĩsa kũsekosekwa. Mbee wa livoti ya mwiso kũandĩkwa nĩ nzama ĩĩ yĩmanyĩtwe na kũkwatanĩsya kaũnti syonthe 47 sya vaa nthĩ ya Kenya. Methukĩĩsye mawoni ma the other clergy, mapastor ala angĩ metwe onthe vamwe methukĩĩw'e, mateũlasimĩthw'a, lakini manengwe mwanya methukĩĩw'e ũndũ mekwenda kwĩkw'a, nũndũ nĩ sure mapastor aingĩ nĩ sound, no anini ala mate sound, na task force ĩtongoew'e nĩ Mũtava Mũsyĩmi nĩtũũmĩtĩkĩla na twĩthũkũma nayo, na twĩ propose ma regulate kanisa vyũ. Ithyĩ nĩtwĩ regulate nũndũ ve groups mbingĩ, ve NCCK, ve Evangelical, na vaingĩ ila isyasya makanisa, na isu nĩ umbrellas, na nĩ nzeo. Kwoou nĩ propose ya group ĩĩ yĩendeesye wĩa nesa, nĩtũmĩtĩkĩla, na kana wĩthĩe nĩtwaumya ala athũku nthĩnĩ wa katĩkatĩ waitũ, na kĩla kĩseo kĩtiwa. Nthĩnĩ wa livoti ĩĩ ya mũthya, nzama ĩĩ nayo yendeka kũnengana mawendekethyo mayo o tondũ methĩwa manenganĩtwe nĩ atongoi ma ndĩni syonthe mate kũola kana kwongela kĩndũ. Ĩla meũka kũngũlya mapasita onthe ma Makueni County, kĩla kona Makueni County, twende ithyonthe kwa wingĩ, nũndũ this task force is very important kwa kanisa wa Yesũ, na twende ithyonthe tũmobilize kĩla mũndũ oke aattend ũmbano ũũ, nũndũ nĩ ũtethyo wa kanisa, nĩ ũtethyo kwitũ, na kĩla tũsũanĩa vamwe ithyonthe, tũti agree in unison, kana kĩla tũkumya kĩtha kĩ twĩ in solidarity pamwe na task force ĩtongoew'e nĩ Mũsyĩmi, Reverend Mũtava Mũsyĩmi. Kwoou nĩkũlya andũ onthe, mapastor onthe in this county, tũmobilize ala angĩ, tũke ithyonthe kwa wingĩ, nĩ kana wĩthĩe kĩla tũũneena ithyonthe twaumya wasya ũmwe na twĩtwaĩa, twĩnenga wĩa wĩ laisi task force ĩno. Ndilivotia Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. O kavindanĩ kau, kanisa wa Katholeki kũya Embu nĩwaweta kana nĩmekũseũvya kĩkundi kya atavany'a kana chaplains ala mekwĩthĩwa na mbũmbano kana semina na maovisaa ma mĩao ĩũlũ wa ũima wa kĩlĩko kana mental health. Aineena ĩvinda ya maovisaa asu kũtũnga mũvea kĩsionĩ kya Eastern kana umĩlonĩ wa sua kanisanĩ wa Our Lady of Assumption Catholic kũya Embu, Bishop Paul Kariuki nĩwasya kana ũu nũũtetheesya kũkitana na syĩko sya ũaani na mathĩna ma kĩlĩko. Tumeshirikiana na serikali kuona ya kuwa tuko na enough chaplains na tunaendelea pia kujitolea kuwa na chaplain services, lakini haitoshi. Ni vizuri sana tuangalie pia maafisa wetu wanafanya kazi kwa hali ngumu. Kwa hivyo ni vizuri muda kwa muda tuwe na workshops, seminars na guidance and counseling and even maybe psychiatrist kuweza kuwasaidia wale maafisa. Tusingojee pengine tukaanza kuwalaumu ule afisa alitumia bunduki vibaya na pengine alikuwa amesongwa na mawazo na hatukuona ile nafasi. Kwa hivyo we have the chaplains, hiyo ni jambo la kwanza. La pili, maybe even the officers, kwa sababu umesikia maafisa wetu wamesoma, sio kama zamani, some have even doctorates, wamesoma. Kwa hivyo tungeuliza serikali ione kati ya maafisa wale ambao tuko nao, hata wao pia wameendelea kusoma, ili within the forces tuwe na psychiatrists wawe katikati yao, ili wanaweza kusaidia watu wale wengine. Jambo hilo lingine pia ni watu wa familia, kuwaweza kuwashikilia. Wakati mwingine wale wanasongwa na mawazo, familia tuwashikilie vizuri, pengine tunawalaumu. Sasa unaona mtu kwa kazi hatapotelea pale, kwa familia hataweza kurudi. Kwa hivyo mambo inakuwa magumu. Kwa hivyo pia watu wa familia understand that officers are also human beings. Wakati mwingine they are not even available in the family because ya kazi zao. Tuweze kuwaelewa na tuweze kuwapea moyo na kuwapea nguvu. Security start with us. Kama tunataka kuwa na security katika nchi yetu, tujue ya kuwa we are the first people to ensure that Kenya is secure. Kwa hivyo tudumishe amani na kuonyesha kuwa kweli tumeendelea vizuri katika nchi yetu. Mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya kũea mwana ũmũnthĩ, ndakĩtalĩ ethĩwa aitũelesya ĩũlũ wa malĩu ala mũndũ mũka waĩlĩte kwĩthĩwa aiya ĩla mũito nĩ kana kũĩkĩĩthya kana mwana wake nĩwasyawa ena ũima wa mwĩĩ ũla waĩlĩte. Twĩsĩ ũvoo wa lĩu, mwĩĩ wendaa syĩndũ, malĩu ma mũthemba mĩthemba, ĩla tũmĩtaa macronutrients, na macronutrients nĩ lĩu ũla ũtũmĩkaa kwa wingĩ mwĩĩ, naw'o nĩ carbohydrate, protein, na mauta. Na ve ila tũsyĩtaa micronutrients, na isu nĩ twĩndũ tũiini tũla tũtonekaa nthĩnĩ wa mwĩĩ. Na nĩ kana wĩthĩe mũndũ kana mũndũ mũka nĩweethwa atonya ũkua mwana na akamũea, nũndũ mwana aeawa nĩ inyia kwĩsĩla mwĩĩnĩ wa inyia, no lasima ethwe na lĩu ũla waĩlĩte. Ambalansi kana ithimi sya malĩu aa onthe ekĩe nthĩnĩ wa lĩu ũla ũya, wĩthĩe lĩu ũla ũya wĩna carbohydrate yĩanĩte, wĩna protein yĩanĩte, na wĩna mauta meanĩte, na micronutrient yĩanĩte. Kwa kawaida, waenda sivitalĩ wĩ mũito, nĩtũũnengae ndawa nĩ kana wĩthĩe nĩweethwa ũtonya kũtũngĩa kana kũnenga mũndũ mũka micronutrients imwe ila syendekaa nĩ kana, na mũno mũno sivitalĩ tũnenganae folic acid na iron. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩtumĩte syana nyingĩ mĩthenya ĩno isyawa ite na mamutha mevo na syĩ na mathĩna angĩ maingĩ, nakyo nĩ ũndũ wa ũtũmĩi wa ndawa. Mĩthenya ĩno nĩtũtũmĩĩte ndawa kwa wingĩ. Nĩtũũtũmĩa ũkĩ, nĩtũũtũmĩa mĩraa, nĩtũũtũmĩa mĩgũka, nĩtũũtũmĩa sikara kana tobacco, na mĩthemba ĩngĩ ya ndawa, kũvikĩa na ndawa ila syĩtawa hard drugs ta heroin na ndawa sya mũthemba ũsu. Ndawa ii syonthe syĩthĩawa na madhara vala ve kana. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya kũea mwana nĩ kũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Mũvea kwa Sharon Ndinda nũndũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩthongesya kĩthya mwendonĩ wa saa 3 syũngamĩte ki nũndũ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Yu nĩamba kũtia wĩloele kĩlungu kya Kasee. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, ati wa nesa kwa yu.